Samugheo, su sìndigu Basili Patta ponet totu sa bidda in lockdown. Paritzos zòvanos sunt resurtados positivos a su Covid. Samugheo intrat in lockdown fintzas a su bintoto de martzu. Est cantu at ordinadu su sìndigu Basili Patta in un'ordinàntzia chi at ammaniadu a pustis chi in sa bidda sua sunt creschende sos positivos a su Covid. No ischint galu cantas pessones bi siant positivas, ma sunt pensende chi su prus siant totu pitzocos. Po como diant dèpere èssere una bintena, ma sunt aspetende sos risurtados de àteros tampones chi sunt istètios fatos. Su sìndigu Patta at nadu, Semus ponende totu sa bidda in zona rubia pro mantènnere suta cuntrollu sa situatzione. S'ordinàntzia nat chi, dae su chi nos ant fatu ischire dae su Servìtziu de Igiene Pùblica de Aristanis, in Samugheo, dae sos tampones chi amus fatu, tenimus medas pessones positivas. Depimus cantu prima chircare de frimmare su virus. Semus custrintos a pigare detzisiones pesantes pro sarbare sa salude de totu sos samughesos. A pustis, su sìndigu at arresonadu chin su prefetu e chin su dirigente iscolàsticu, dae su deghennoe de martzu abiant detzisu de serrare sas iscolas. Como an ammaniadu s'ordinàntzia chi serrat totu sa bidda pro sete dies. Si depent sighire totu sas règulas chi bi sunt postas pro sas zonas rùbias.